Tini sini motowo Easter Sunday palai manisal abo hakina sing tabo lamsogoi panda ada samung sabu tongo sini motowo abo hakina resapte sing panda sengai sengani tangi tongo sengin sekang ada sabu tongo kaitan loboi abo hakina samaro nukha sini beri botol rok beri guru rok pada sabu tongo kaitan loboi tini hai salo sini Easter Sunday ni salo kaitan loboi borong spesial pada sabu tongo sini motoni beri rok kaijak beri rok pada sab mani belai ke katoka kaitan lok patong bongni a khorang keti beke jeng dewa nubo sini hanya hai sengoro lukiuka nini kaitan kok ketang kok no poriwi jongo kaitan kok poriwi jongo diding apa hakina bo pori bai mani ya belum kena sini spesial song sini tara bo spesial sabu tongo abo hakina seng hana hai dewisa sini dikon guru bo spesial jara sana resapani mon bo belai kaitani kaitan lotak thung bongnya resap mumbai kaitani awat thung kaitani pung jokthung jotonana anekhani hamjama tai sibaya kurang jotonana